apakay tampukan, kadagiti agduduma, apasamak itibiyat. Mang dadrayaw, kan liwliwa, kada kayo patgan mi adumdumngan. Paglinglingayan, kabayatan tin kay panagtrabaho, ken panagin inana. Ay nawaw! Naimbag nga orasyo papagayam. Ita, sagutan da kayo iti sabali manen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Husto ka di tayo nadamag ko, tatang. Anya manen day ta nadamag mo, Carmelita, anak kao. Natay matgaya man ti anti ni Kumari Dolor nga agsaksakit. Ay uwan, idi parbangon ka now. Kastagayam. Kita manen anak kao. Di mo manen aramidan ti inaramid mo iday. Ay nawaw ni tatang mat. Awan pa'y ti inaramid ko. Ngam kastakit din ti bagayo kanya. Ay, narigat ti maibabain. Kaya't mo ay akat katawaan da kayo dagiti kakaruba tayaw. Ay sana tatang. Di kay madanagan. Agan-an nada kun ita. Tapno saan da amaamuan ti gagarak. Ha? Condolence, Mari Dolor. Agyaman nak unay, Mari Carmelita. Adati kape iti lamisaan, Mari, no kahit mo ti agkape. Pandesal ngay, Mari. Adupay mat tinabati iti karton, Mari. Si kamutan ati makaamo nga mangala iti kape, Mari. Ay nawaw. Agyaman naklaw na, Mari Dolor. Awan ti anyaman na, Mari. Pasensya ka no saan ka amasango, Mari. Amumot nga adu ti pakakumikumak. Okay lang, Mare. Maawatan ka magkat. Kan may isa, saan mat amasapol nga asikasun na. Jack matan makita ni Kumarik, nanang. Asino ako, Mare, Dolor, anak ko. Ni Mari Carmelita. Ay, nawaw. Kumarim day chay. Katuan mat, nanang. Amangan kit dino nakitkitam. Nagpakadala ang agkape itay. Ngam Jack matan makita. Kat no nagawid adagos, idinalpas ang nagkapay. Aya, Wen, nangisupot pa'y iti pandisal nga inyawid na. anya? Amangan mat no sa bali tinakitam, nanang. Ay naanak kaw, oray adan edad kaw, napigsapay laang dagiti mata. Sigurado ak at ikumarim tinakita. Nagawid ka met adagos anak kao. Kunak no makilamay ka. Katuan matatang, iso tinapanak itay. Ay, adapay nyawid mo ang nakasupot. Ay nawaw. Pandisal day to'y tatang. Ah, Adumat ngamin tinakakarton a pandisal iti ayan damari Dolor. Iso anang isupot ako na. imbis at tumulong ka kadakwada. Day takit isupot mo ti bambantayam. Kasanon, no, da nakakita ka, ha? Nagan-an nadak tatang. Ay na. Awan ti pagdanagan nyo. Mala, agtugaw kayo kit dita, agkape kayo. Ramanan nyo to'y pandisal niya inyawid ko. Ay saan? Diyak kaya't timangan iti pandisal ang naggapo iti lamayan. Apay kumasaan. Kukwam amin na. Okay, nakastati ko na yun. Kukwak nga rod amin na. Sa dino tinagkapon ti pandisal ang nakitak iti kusina, lolo. Apaya nasa ludsod mau apaw. No sanak ngagbidot. Kasla isumit lang ti pandisal ang nakitak iti ayandaan ti Dolor. Idi na pan kami nakilamay, lolo. Wen, inyawid niyan ti Carmelita na jay. Anya? Nagturod mat niyan tingagyawid iti pandisal nga naggapoy ti lamayan. Di lagpain. Ay, jak amoy ti daytang ante mapok. Asay na ti awan babain na Alvin. Ay, kwa, ante. Mustaw, tinay bagati ka anakam, anakaw. Dagita pandisal kat merienda ko madagiti makilamay. Saan apang take home? Anya ko maita. Kat nakilamayak mat itay. Wen,
Nakilamay ka itay. Hanggang saan mo't anasaya at ipanangyawid mo iti pandisal para ko makadagiti aglamay. Ang mga nudi mo pa impakada iti kumaray. Anyat orasan tatang. Agalauna pa'y laeng. Apay. Mapanaklabi iti ayan damari dolor. Na, di mo ibaga mapan ka manen makipangan. Nakita kat ado ababoy ti pinartida itay. Ay, nakababayin ti kasta anak ka. Ang damit bukal ngayon lutok. Iso at ti sidarin tayo. Ay natatangkar ni ti kayat ko. Ay. No kayat yu akat agpiles kayo. Tagkuyog tayo amapan. Ay, nawaw. Nangal-alamot iti puskol ti rupa manakaw. Pagbalin ng meten a restaurant ti lamayan. Awan matan timbol sa kasilo pinapangikarga ako maiti karne. Sa dino mata tinakatnagan na. Kasla dati sapsapulang Mari Carmelita. Ah? Awan mo't mare. Ay isi katisap sa pulak. Adda kayat ko nga ibagakan ka. Anyat ibaga Mare. Ay, mare. Mabalinti dumawat iti selopeng. Si Lupin. Ay, saan ang mabaling ama-amon ni Mari Dolor? Akar ni ti subot ko. Nasken ang makapanunutak iti irason ko kan ko anak. Napauli mo kamutan Mare. An-anwam ti si Lupin aya. Ah, ay ko mare. Isupot ko kumadagi titulang kentabaan na bati. Tapno adda ipakan ko kini brownie. Ay, kasta ka di Mare. Mabitlaan. Taiyalaan kay ti supot. Sige mare, pilyam tay dakkel ken napuskol asupot. Kita ter aramiden ni kumarim adulor anak ko. Mangisupsupot manen iti karne. Ha? Apay ngay akiskisayan na ti karni iti palanggana. No apay mat ngamin nga inikam iti silupain. Ay nawaw. Ti kunana kanya kat pangikargaan na iti kanan ti aso ti silupin adinawat na nanang. Kanan ti asaw. Ay na, jak mamati apara iti aso na dayjay. Ni, nagmayat pa ti isum na nanang. Kahit anya pa ilaang tararamido manakaw. Mapan mo anawaan, tamangan no isupot na amin tinabati a karne. Kaasi mat dagiti bisita no awan ti mabati a sidaenda. Una yan ti kumarek. Di la agbain mo. Aday ka, naisupot ko nagiti karne. Ipritok to laang iti balay. Naimbag ko nam tasaan anakadlaw ni Mari Dolor. Mare! Agawid ka ka din? Ah? Ay, uwan Maray. Ay na, naisupot ko di para iti aso at tarakan ko. Isong agpakada akon Maray. Mabitla ang Mare. Inayon mo kumadagito tulang kan inapoy anabate. Isupay akan ng ti asom. Ha? Muto yung ti silupin mo. Ta inayon ta Mare. Ay saan Mari Dolor? Di mo kayat? Ko ngamin. Amangan ngamin no nabanglas dagita Mare. Saan matlaang akan ng ti aso? Saan anabanglas dagito'y Mare? Mabalinpay. Pasensya kan Mare. Ngamjak alaan dagita. Ngamin, juicy ngamin ti asok Mare. Pasensya kan Ay nawaw. Si kamat ti masabat ko dito'y dalan, Auntie Carmelita. Anyang iti insupot yo. Kaslamat karne. Idi na minsan, pandisal ti nyawid yo. Ita, karne. Ay nawaw, si kamanan. Siguro, inalayo da ita iti lamayan, Auntie. Ay nawaw, di mo pigsaan ti sa Alvin ta nakababain. Amangan numangag dagiti kaaruba. Amuyo gayam ti agbain. Ang mapay adi kay agbain, iti kastangar aramidon nyo. Tapno ibagakken kanya. Kamali ti pampanunutam. Para iti asok to'y nakasupot. Aso ka dyan. Katuan mat. Para kini brownie dagitoy. Kasta ayamot ti kanan ti aso. Kaya saan mo't abraw ni tinagan tinangisit nga aso. Madlaw a puro karni dayta. Ay na Alvin, pang-aasim ta di mo dadaulan taldaw ko.
unay kan Carmelita. Hindi na minsan nga daw pandisal tinyawin mo. Itakarnay. Apay, di yu kayat ti agsida iti karne. Ay unay kan. Amuyo ka di tirigat ang nagdalanak, tapno laang mayawid ko dagito akarni dito yu balay, tatang. Na, tasyak pa'y ti pangibagam iti kasta ay nawaw. Kasanumat ngamin, tatang. Ay, agbalbaliw ka kuman anak ka. Tanay, nakababain ka kadag iti kaaruba. Kain tapno makaasawa ka man. Ay natatang, uray sa anak kon amakias asawa. Naragsa ka, kan kontento akon iti kastoy abiyag ko. Na, Yan tangay nalpas meten ti tabon ni Antem. Mabalin mo ti aginana, dolor anak ko. Amok anapuyat ka iti manuarapi eh. Adupay mati maaramid nanang. Sana bale, tadamat dagiti kaaruba at tumulong. Speaking of kaaruba, jak pa'y nakita ni Mari Carmelita at imulong. Uray nag-ugas lang iti plato no iso. Ay nawaw, kasano kumaatumulong, katilaang matmakan nga isupot na ti bambantayan na. Talaga asaan pa'y lang ang nagbalbaliw ti kumarik nanang. Ay naanak ko, talaga siguro nga awanin pagbalbaliwan day chay ako maring. anya ti aramidem dito balay, Alvin apaok. Awan lolo, kahit kulat agis tambay. Ay, un gayam! Nangagyo ka di tagwarawaras adamag maipapan ka ni Auntie Carmelita. Anya day ta adamag. Anya kumapay ngay. Ti inaramid na ijilamayan Nangag ko nga iso ti pagsasaritan dagiti tattao idinalpas ti tabon. No adamot ngamin ibaga, di namot ipangag. Oray dan ti dulo, lolo. Nakita dagayam ti inaramid ni Auntie Carmelita. Di dala ka no kayat nga idiretso kun kwa na. Tadida kayat amasaktan ni Auntie. Anya ti kunam Alvin, imarmarites nak ni Mari Dolor. Awan timbaga kakastante. Saan nakatulang, tapno saan ko ang mga timbaga mitay. Plastik mat gayam day ako Mari Dolor. Pwet! Anya ti aramidam dito'y balay, Carmelita. Nalpasan ti lamay, na itabunan ti kapsat ko. Sa anak nga imay, tapno makilamay nanayoli. Kaya't ko lang makasarita ti plastik nga anak yun. Ay nawaw, agindi di amo kayo pa'y laang mat. Asino ti plastik, Carmelita? Asino kumapay ngay? Ni Dolor nga anak yun Ay na, Carmelita. Madama ang agin ina na ti anak ko. Di mo kumadisturbuan. At dala na patag nga ibagakan ko nana. Pang-aasem, tadi ka agiskandalo, Carmelita. Nay, sika magayam ta nakalalaaw, Mari Carmelita. Nanang, umunag kayon. Siya kunti makisarita iti kumarek. Anya ti masapul mo, Mari. Anay ko. Apay nga agkabil ka, Mari. Dahita ti maibagay kan ka plastik. Ay nawaw. Apay akas tamat yung tibagbagam kanyak, Mari. Awang mati amok abaso ko ka. Di ko nam ka di. Kadyak amo nga inmarmarites mo kadagiti padak anak ilamay. At ilaang makanya isupot ko ti bambantayak idilamay ni Antem. Naa. Awan tin bagbagak akas ta, Mari. Ang rason ka pa'y lang amin. Amom ka di na ibabainak iti kasdyang yung bagbagam. Sikatin ang ibabain kanyak, Mari Dolor. Tapno ibagaking ka, Mari. Saan ka nga inbabain? Saan ka nga dinadaal kadagiti kaaruba tayo? Day tadakas nga ramid mo tinang ibabain kin ka, Mari. Ha? Manipod ita. Saan tanghag ko, Mari? Nasakit lang unay tirik na kadagiti insaw-sawang dayja adulor kanyak tatang. Apay mo ngamin ang naturod ka payla nga mapan iti ayan ti kumarim. Kalpasan na kasjay ti inaramin mo idilamay ti antina. Wen, aday nyawid ko akarne. Ngam saan anasayaat, anapanak inis istorya iti sabali at tao. Istoryain na iti sa bali at tao. Katuan matatang.
Kas naunay ti panang dadaol na kanyak iti imatang dagiti kaaruba tayo. Ammo manakaw. Oray di na istoryaan iti sabali a tao, taam mo dagiti kalugaran tayaw ti aramid mo. Ngamen, addamet matada a makakitkita. Sanda a bulsag, tapno di na makita ti aramidam. Anya? Ay, so ano siya ti sika? Agkid daw ka iti pamakawan iti kumaren, tas sika tinagkambalay. Kain, agbalbaliw ka ngamin anakaw. Imayak mare, takayat ko ti agkid daw iti pamakawan. Kadag iti dakes ana isaw-sawang ko kanka. Pasensya kan amare dolor. Napakawan kan, mare. Ngamin, saan ko nga aramid ti agimula iti sakit tinakam iti patak a tao? Ay naagyaman ak mare. Ay ungayam. Ado mo ti tao dito balayo mare. Ado ka di pa iti maaramid. Ay, won. Saan pa'y analpas ti dalos mi, mare? Sige mare, tumulong ak nga agdalos. Sigurado ka, mare? Mala, mudtuyan ta sagad. Ta siya kun ti agsagad, mare dolor. Ay, nawaw! No korektaran da ka ti padam a tao, di mo tagidaksan. Amirisam kit di dagiti nagkamalyam, tapno ammom no anya ti baliwang. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Iniurnos para iti script ni Miss Charlotte. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay.